7 mbliana slán agam nuair a cuireadh chun na scoile mé. Mé righin, beag, tanaí, bríste de ghlas na gcaorach orm ach gan aon ghreim eile d'éadach abhus ná fúm umam. A lán tachrán eile nach mé ag gabháil an bhóthair chuig tigh na scoile an mhaidin sin, rian na gríosaithe fós ar bhríste a lán díobh. Cuid acu ag lapadánacht ar an mbóthar gan aon tsiúl acu. A lán as Daingean Uí Chúise, cuid as Gaoth Dobhair, dream eile aniar ar an tsnámh as Árainn. Sinn go léir go groí rábach ar an chéad lá scoile dúinn. Fód móna faoi oxtar an uile dhuine againn. Sinn go groí rábach. Amergin Ó Lúnasa a bhí mar ainm ar an bpáiste. É dubh, lom, ard. Cuma ghéar, searbh ar a ghnúis. Na cnámha inti ag preabadh thríd an chraiceann buí. Gan aon tsláinte aige, cuil feirge ar a éadan i gcónaí, chomh seasmhach ann lena chuid gruaige, gan aon mheas ar éinne aige. Bhailíomar go léir isteach i dtigh na scoile, cró beag mímhaisiúil a raibh an fliuchras ag sileadh anuas ar na ballaí agus gach ní bog tais ann. Shuíomar uilig ar bhinsí gan focal gan bíog asainn ar eagla an mháistir. Chaith sé a shúile nimhneacha ar fholuain ar fud an tí gur thuirling ormsa agus gur fhan orm. Dar fia nár aoibhinn liom a radharc orm, an dá shúil sin dom chríochú. Tar éis tamaillín, dhírigh sé méar fhada buí orm agus dúirt, What's your name? Níor thuigeas an chaint seo ná aon chaint eile bítear ag cleachtú ar an gcoigríoch i gcéin. Gan agam ach don Ghaeilge amháin mar ghléas labhartha agus mar dhíon ar dheacrachtaí an tsaoil. Níor fhéadas ach stánadh air. Mé balbh ón bhfaitíos. Chonac ansin go raibh racht mór feirge ag teacht air agus méadú de réir a chéile mar bheadh néal feartha ann. Bhreathnaíos thart go scaollmhar ar na macaibh eile. Chualar cogar ar mo chúl. T'ainm atá uaidh! Bhíog mo chroí le háthas ón bhfortacht seo agus bhíos buíoch don té do bhí dom phromptáil. D'fhéachas go cneasta ar an mháistir agus d'fhreagair é, Bonaparte, Mícheál Angelo, Pheadair, Eoin, Shorcha, Thomáis, Mháire, Sheáin, Shéamais, Dhiarmada. Sula raibh ráite ná leathráite agam, tháinig tafann conafach ón mháistir agus ghlaoch sé orm aníos chuige lena mhéar. An uair a thánag fada leis, bhí mada ramhar aige ina ghlac. Bhí rogha thar feirge ag gabháil de fán am so agus bhí greim chun gnótha aige ar an mhada lena dhá láimh. Tharraing sé thar a ghualainn é agus thug anuas orm go tréan le fead gaoithe gur bhuail buille tubaisteach sa chloigeann orm. Thiteas i laige ón mbuille sin Ach sular cailleadh na céadfaithe ar fad orm, chuala sraith urraidh. Your name, ar seisean, is James O'Donoghue! Go raibh maith agaibh.